Ó báiyain, aijjar hóbor gán bicí dorhari hóbor. Ar uggúa báiye fúniba, fura video fúni baade comment no goille no goríba, like no goille no goríba, uggúa hámaka share goríba. Fottí ekzonottú hóbor yián bicí zoruri. Kiyólla buli hoilé Arkanor mazé zibá maramari óiye, Mog loiyóre, ARSA loiyóre, híinor babote, Subain añárar bái cóhid óiye, híinor babote. Ar kessú añárar zoruri hotá óilde añárar Bangladecor fizikal mazé youth ziín asé, híinor babote bicí hodún cúndor gorí hotá hoiyé añárar uggúa mastor Junaid báiye. Hotágán hámaka fúni zaiba mor báiyain. Fúnire hámaka hoilé hámaka uggúa share goríba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añárar Arkanor Rohang cóoror Rohingya báiyain, Rohingya maa boinain, onora beggún bála aramot asó buli acá gorómor. Bismillahir Rahmanir Rahim. Aziya 14 tarík November 2025, cukkubar. Te yián thík asé, aziya beinna thaim óiye deri ore, fottí gurufor mazé, social mediar mazé, uggúa añárar cóhidi báiya, cóhidi dase uggúa juwanor dase ekkán foto loiyóre dase fottí gurufor mazé añárar Rohingya ókkole share gorédde dehá zar. Te alhamdulillah, kúcir hotá. Bái óiye dase fura Rohingya koumolla, ar dase Arkanor zobinolla, ar dase din Islam Arkanottú miti giyé de, din Islamore dase abar wafes lutai Arkanor zobinor mazé aníballa nizor janore kurbani di félaiye de, fura Arkanor de, Arkanor decítta koumolla buli. Endilla uggúa bahádur Arkan Rohingya Salvation Armyr uggúa bahádur sáñti, ibár foto. Toi íba dase onora ziyán foto duñror, bái uwá gella háilla Arkanor beinna thaimor mazé duniyaré dase albeda diyóre, cóhidor tiket loiyóre duniyaittú giyé goi, gella háilla 13 tarík, Bormar thaim, beinna thaimor mazé. Te añárar cóhidi báiyor nam óiye de Háfez Enayetullah, bafor nam Moloi Ali. Busidongor Attabaing Badega Uzur, ziyán niki añárar cóhidi bái íbar dase fara óiye de Kerenza. Te alhamdulillah, kúcir hotá. Aziya dase bái íbar, añárar cóhidi bái íbar dase Háfez Enayetullah sáfor family ókkol, egana guccí ahle aiyal ókkole dase fohór gorí Rohingya koumor muúntu duáñre bisiyóre hotá hoi faribó. Ó Rohingya zati ókkol, tuáñra fura Rohingya zatilla, fura Arkanolla buli aziya dase añárar family bútottu zibá Háfez Enayetullah asé, sáf asé, ibáye dase kurbani di duniyaittú albeda loiyóre, jonnotor tiket, cóhidor tiket loiyóre dase duniyaittú giyé goi, en hoiyóre fohóror sáte hoi faribó. Kiyá? Ítarar hándanottú, Háfez Enayetullah sáfor hándanottú aziya fottí zone fohór gorí faribó. Allah ítarar family re, ahle aiyalore dase sobor ata formuk. Onora fottí zone dua goríba. Beci afsusor hotá mor báiyain. Arkanor juwan ókkol hár zagar mazé, Bangladecor mazé, hár zagar mazé rasta bái háñrile fonno fán. Endilla juwan ókkol Rohingya koumottú. Kintu Arkanor zobinor mazé zoinna honikka toiyar nái. Beggúne entezar gorédde, hóde Arkanor hók loibó, ARSA ye loibó, hoótte óile hone hobo, ítarar hóbor hóbori ki soler, ítara hóde Mog bagi mari tari farenné, añára hóde Arkanot zai faijjum né. Hóde hone, ó morot fuainnúne, ze morot fuainnún niki endilla morot fuain boni giyé goi. Mesal, example onoráre ekkán buzái di, Rohingya mesal eriya. Uggúa bóle morot fua, morot fua bade asé hár thaimor mazé maiyafuaindór fúañti táke. Maiyafuaindór fúañti táti táti íte endilla morot fua boni giyé goi de, íte morot fuaindór fúañti háñdile íttu bála dó nolage, íte mane 24 gónta maiyafuaindór fúañti táke de. Gofa sofa, fúañzzagiri gorá, hána fina há, mane uçók boçók gorá, beggín maiyafuaindór fúañti 24 gónta táke. Ítar háñza, ítar dase solafira beggín maiyafuaindólla boni giyé goi, kiyá táiti táiti. Te eddin dase maiyafuaindór sangor fúañti íte dase boiyóre gofa sofa gorér morot fua íba. Acanokor mazé dase uggúa háf dóille, dór halantar háf, añárar decór mazé gole de, Kuran Uttolor mazé inle ariya. Te háf fazottó góille mottor, ítara sangor mazé beggúne guzoré de, hóde uggúa morot fuain tuwó, uggúa beçain tuwó, morot fuain tuwó, hóde háf fa maribólla. E surar mazé hóde utíye dhak maredde zibá maiyafuaindór fúañti hár thaimor mazé táke de híjala boni giyé de asé. Ítiye dhak maredde hóde beçain tuwó, morot fuain tuwó, háf fa maribólla. Eçé uggúa maiyafua Asimor mazé kiyal goijjé. Hóde uçá tui morot fua no né? Tottú morot fua de yián foóra giyé niki? Endilla gairot sára hotá ken hoór? Híjala ókkole hoóde endilla hotá ken hoór? Tui morot fua baade morot fuain tuwá de hoór. Yá yó mor Arkanor juwan ókkol. Onorá morot fuain ne maiyafuain yián onoráre onorá cúndor gorí báfa sinta gorí óre soó sai. Arkanor zobinor mazé, ze zobinor niki Monno Busidong Rasidongor mazé hás gorí oinno elakat no. Elaka inor mazé yar age Mog ókkole dase engori niyác dhoóñr gorí félai no fare de hodin endilla zaga. Kessú kessú zagar mazé, elakar mazé Mog hodin hañí uddá di no fare, theng uddá di no fare. Age añára ocánti accíl de thaimor mazé. Ehónor thaimor mazé Mog bagi ókkolor bolbala engori bari fiyalla zai faijje. Ruáingar fuain zedún juan asé beggún Bangladecór mazé nuaçe fán óu zaiyóre dái faijje. Arkanor mazé ze zagat Mog nuaccíl asé, e zagar mazé aziya Mog bagi ókkol nuaçe fán goríyore, ítarar mastor, ítarar tuor, ítarar dase kabel kabel elómdar ókkol beggún Mog bagir mazé guli hátiyar dóri Arkanor mazé aiyóre Ruáinga koumor juan mari farer, Ruáinga koumor femili ókkol gaib gorí feler, Ruáinga koumor femili asé de, baki asé de, inore kemp golaiyóre dase niyelto sóitto noder, honó mikká thaim aitto noder. Hatta ke murum asé de, murumoró dase nizor dase farattú tuliyóre kemp baniyóre golaijje. Ruáingare morot gorer tolla buli. Aziya añárar Ruáingar juan ókkolottu morot fuaindor mordanigi fúrai giyé niki? Arkanor zobinor mazé zan de dúne zan de ettá giyé goi, ar hodún kempor mazé nuaçe fán lak lak kuti kuti Ruáingar morot fuain ókkol. Maiyafuain loi, zuwa kéla loi, tas kéla loi. UNHCR or mazé dase maiyafuaindóre lagai didi sóori gorá, UN or dase zimmadaror fúañti buwá gorá didi, ítarar kermosari gorá berire, baade zer fuaindóre, morot fuaindóre beggúne UN or sóori gorá, endilla modarasat zun elóm, dini elóm foijjé dase ítara modarasa loi thana thani gorá. Ar zun niki honókkanor mazé hamot nái de asé, beggún rasta rasta boói de gurun kéla, tas kéla, sokka kéla, baade zeto dóilla bura ara jinis ókkol asé, iín loiyóre dase bizir mazé fori giyé goi. Arkanor zobinor mazé zai zaiyóre Ruáingar juan ókkole zan dedde, halla dedde. Tuáñrattu gairot ekkúra nuúre né? Aziya ze añárar Háfez Enayetullah sáb zibá niki Arkanor zobinor mazé fura koumolla zan diyé cóhid óiye. Elaka yíanot fañs guáñgot dase morot fuain ki fúraiyé niki? Hoilé mottor hoóde aññí hon hándanor fua sinós né? Añár baf ki accíl hoi farer né? Añára hoilla maincór fuain hoi farer né? Tuáñr dóilla begairot hándanor mazé ar nái edduári. Tuáñrar maa baf, tuáñrar soiddó guccí beggún gairot ola accíl. Hás gorí gufi óite uor mikká hándan ínoré hoóiddiya. Tuáñrar baf dada soiddó guccí beggún hándan gairot ola hándan accíl. Ettór mazé tuáñrar baf dadar nam hoilé duniyar agagura sintó. Duniyar agagura ítarar hotáre manitó yó, ítarare dhoraitó yó, kiyólla endilla gairot ola hándan accíl de. Gufi óite uor mikkár juan ókkolore hoóidde, aksoriyot búsi zongor atá bain gufi óite uor mikká. Gór hain beggún morot fuain. Cótkara 95 zon morot fuain. Añár tojruba mutabek hoóidde onoráre. Te aziya edún gundá asé morot fuain ói baade, tuáñra ki asóli morot fuain náki híjara ókkol, híjara sang ókkol? Tuáñrar hándanore keno zaiyó, tuáñrar hándan soiddó guccí beggún gom accíl na zani. Ziín tuáñrar hándanot, tuáñrar hándanot foida óiye de morot fuain ókkol kemor mazé zúrot de asó. Arkanor hóbor dóri boóri yó, Arkan azad óibolla. Hóde eçe honó sóiyi nái. Eçe hóde de asé honó zimmadari nái, hána fina thík nái, iín thík nái. Iín tuáñrar de asé giya gorí dibo niki, hándane gorí dil niki, eçe iín thík óito. Iín tuáñrar hók tuáñrattu lage de, tuáñrar zomin tuáñrattu lage de, etolla buli. Tuáñra zodi tuáñrar hókolla zaiyóre Arkanor zominot tíyaiyóre tuáñra beggín tuáñra thík no goillé, añára onorar maa baf duniyattú giyé de ítara zata aiyóre tuáñrare thík gorí dito né? Mog bagi aziya de asé lamba lamba hátiyar dóri añárar koumore engori zulum gorí faredde Arkanor zominor mazé. Fura Arkanor mazé. Gairot añárar gín hoçé giyé goi? Bangladecor zominot niki gairot deháidde? Ezzonore ezzone mara, ezzonore ezzone fáthafáthi gora, ebbaire ebbai kúnakúni gora, dhahañti gora, suira gora, bodmaci gora, beggín iín añára no zanidde. Arkanor zominor mazé ziín baki asé, iínoré hondilla zulum gorer, gairot ekkúra nuúre. Gairot ola morot fuain óile Mog bagi. Adúya fúna Mog bagi, ahatta Mog bagi, zodi añárar maa boinaindóre zodi burai gorí faredde óile, añárar maa boinaindór sínar uore uçí faredde óile, añárar maa boinaindóre hána no di faredde óile, añárar maa boinaindóre góttu niyala birar moidanor mazé zodi buwá gorí faredde óile, añárar dóilla begairot morot fuain duniyar mazé tákiyóre kiyólla? Aziya hás gorí, búsi dangor atá bain gufi óite uor mikká, zun manúic asé, únore kemp golai aijjé de aziya hoto dinor. Tuáñrar egana guccí no iín, ítarare zulum goredde hondilla gorí. Ítarare loitto soitto der né, faní háito der né, al sákito der né, hána fina háito der né, honó mikká hotá hoito der né, mobail faile guli maribo hoiye oral diyé, toi matta tuáñra endilla begairot morot fuain ken moinno hás gorí búsi dangor gufi óite uor mikká morot fuain. Tuáñra ki híjara náki morot fuain? Bafi so. Hozon giyé Arkanor mazé, fura Arkanor mazé zan dibálla? Gufi óite uor mikká fañs guáñgore hoidde tuáñrare. Hozon zai faijjó Arkanor mazé zan dibálla, haró fua giyó? Gairot ola maincór hándan hoódde, añár baf dada soiddó guccí óilla accíl, añárar hándan endilla, añára fólanaró fuain, añára dosonaró fuain, tuáñrar dóilla begairot ar nái, tuáñrar hándan gom accíl de, tuáñrar dóilla begairotor lou sára, híjara morot fuain duniyar mazé ar honó Ruáingga koumor mazé ar honó farat, honó elakat uddúa nái, hás gorí gufi óite uor mikká zedún morot fuain asó, tuáñrar dóilla gairot sára morot fuain ar duniyar mazé uddúa nái. Ruáingga zator mazé nái de nái, kintu fura duniyar mazé uddúa nái. Hozon zai faijjó Arkanor mazé zan dibálla? Zibá aziya cóhid óiye, ítattu maa nái, baf nái, ítattu fuain sáin nái, ítattu egana guccí nái. Fura tuáñrar koumolla buli, zibá Háfez Enayetullah sáb cóhid óiye, íte de asé 9 mac né 10 mac ziyól háitte, ziyól hári baade hozzo bizzo gorí ziyólottú súri, nizor thiañ loi, súri baade, beri, fuain sáin, keén cúndor cúndor, iínor muk no sai, aziya Arkanor zominor mazé abar giyé goi. Kiyólla giyé de, tuáñrar gulam niki náki tuáñrar gór? Arkanor mazé Ruáingga koumore, fura Ruáingga koumore rasta rasta gorí félai de, Mog zati íba íbare maribálla giyé de, fura Arkanore azad goríbálla giyé de. E azad goittó zaiyóre aziya de asé fura koumolla de asé zan di félai de, cóhid ói giyé de. Háli óito mor báiyain, Háfez Enayetullah sáfor hóbor fúniyóre, íbar bahaduri, íbar dase mehénnot 2016 óite e foijjonto duniya yián baade zodi arekkán aile to furai no faribá, tuáñra íbar histori fúnile, endilla uggwá bahadur sáñti, endilla mehénnoti sáñti, íbare kiyé faiyé de? Ó gufiyóte uor mikká fañs guwá asó de namorot ókkol, tuáñra to hozon, tuáñrar fuain, tuáñra 14 guccí to hozon di faijjó. Arkanor hók tuwodde. Nosol, añárar zat, añárar hándan, illa illa hoiyóre fahór goródde, kemor mazé foriyar háñce háñce zur ódde, begarot ókkol. Háilla binnar fuain, gaa gutore dhoóñr óiyo, kemor mazé hoto dilla gorór. Arkanor mazé hozon zai faijjós, folanar hándan buli hoiyóre, dosonar hándan buli hoiyóre, añár bafore zeinna sinto, añár maare zeinna sinto, añár 14 gucíre zeinna sinto. Tuáñrare hone sinibo? Háilla binna morile tuáñralla inna lillah fore honikka táibo né? Arkanor hók tuwodde begarot ókkol, tuáñrar fara fañs guwá ottu hozon zai faijjó, Arkanor hók tuwodde. Aijja añárar bái cóhid ódde ítara zagar mazé hozon zai faijjó. Arkan Rohingya Salvation Armyr fúañti duwá bazai duwá tiyóre ze Mog bagi maijjé unore maribálla hozon tiyai faijjó. Zibá niki aijja gella háilla Háfez Enayetullah sáb cóhid óiye, íba yiántu 10-15 din age maijjé fañs só zon. Endilla gella háilla cóhid óibar age fañs zon maijjé ezzone. Ar hozon maribó? Tuáñralla kurbani ar keéngori dite hoódde? Mor zati ókkol, beci afsusor hotá. Toi dusra nombor kilip, mor báiyain, tamam Rohingya zati ókkol, báiyain ókkol, ma boinain ókkol, onora leki rakíba. Zin Arkanor mazé Arkan Rohingya Salvation Army nizor fura zatolla de, Arkanolla zan di féle cóhid ói zargói, itarar nam leki rakíba. Itarar family-re honodin tuáñra zetodin duniyar mazé háyate asó, honodin no foraiba mor báiyain. Ar zedin elakai farar guruf ókkol asé, zedún elakai farar guruf ókkol onora asó, ze farattú bái bái cóhid ó, ze elakattú cóhid ó, e farar báiyain, hás gorí onora gorót diya no zani, baujudi abbar hoidde loutaiyóre. Ze bái bái cóhid ó, bái íbar dase family-re, íbar górwalire, íbar fuain sáindore, zetodin onora háyate asó, etodin onoraye sai zaiba farilla hísabe. Ar dusra nombor mazé Arkanor zobinottú no ítarare, zetodin duniyar mazé háyate asé íbar family, etodin sai zade yián mottú zana asé. Endilla yiáno zana asé de ki, ze bái bái cóhid óibo, íbare farilla zin zimmadar komiti ókkol asé, ítarar torfóttu no family íbare zetodin kiya, mane duniyar mazé háyate farilla un táke, etodin fán dase modot gorí zaibolla ítara wada hát goríyore gorédde yiáno mottú zana asé. Yián no táijjo, Arkanor zobinot gile añár horos hone uzibo, Arkanor zobinor mazé gile añí cóhid óile añár family-re hone saibo? Ó mor Rohingyar zuwan ókkol, yián mone rakíba. Mui zani de hotá, ítaralla, zuún cóhid ói zargói de cóhidor family-lla, farilla tiya, farillar murubbi ókkol, kabel kabel zin sócca imandar bonda ókkol asé, ítara dase, ítara zetodin háyate asé, etodin dase ítarar family-re, cóhidor family-re fali zaibo hoiyóre dase ítara Allar loi wada hát goijjé de mottú yiáno zana asé. Etolla yián onora honodin no táriba. Zin cóhid ói zargói ítarar horos biros zin asé, iíno dase farillar torfóttu di za. Endilla aró zimmadaror torfóttu di za, endilla Arkanottú di za. Arkanottú to zetodin háyate family íba asé, etodin fán dase di zaibo. Zetodin dase Arkan mazé kayem dayem añárar ARSA-r báiyain asé, ítara to di zade zar, kintu farilla báiyain de di zade yián guarantee diya. Endilla añár deká mutafek, ze zagar mazé cóhid óiye, zaga yiánor yar age ódode bái giyé goi, alhamdulillah, íbar iyót asé, farar komitir torfóttu ódode, mace mace ódode hádiya di zar, sai zar. Endilla fura Rohingya zatiyo, zuún cóhidor de family asé, ítarare onora honodin no faraiba. Ítarare zeçé lok fare izzot goríba, ehtaram goríba, ze zeddúr fare eddúr modot goríba, mor Rohingya zati ókkol. Kiyólla ze elakar óuk, ze farar óuk, fura koumolla cóhid ói giyé goi de, fura koumolla zan di félaiye de. Etolla buli onora zedún Rohingya zati asó, onora honodin no faraiba cóhidor family-re, cóhidor nam yiánore, cóhidor egena guccíre onora honodin no faraiba, izzot goríba, kodor goríba. Kiyólla ítara añárattú bare házar gunna kabel. Házar házar hoóidde no faijjum, edún gunna kabel. Fura zatilla de fura Arkanolla cóhid ói giyé goi de yián mone rakíba. Ó mor Rohingyar zuwan ókkol, bare bare boi roiyó de, time pass goródde, UN-or mazé sóori gorí, bezer fuain óite, morot fuain óite, maiya fuain óite, beçi óite sóori gorí gorí, nize yó sóori gorí gorí zindigire borbad di félodde. Modarasa, modarasa hoi sanda gorí gorí hái hái ore dase feçor muúm mikká gorí gorí dhulodde. Modarasa ín halla, Mog iskulor mazé fonná foródde, Bangladecor mazé aiyóre foriyar háñcor mazé dini elóm, duniyabi elóm foródde, ín estemal hoçé goríbo de tuáñrar fuain sáin íne? Tuáñrattú sual gorídde, mastor ódde molore, fuain zínore banor, ín estemal hoçé goríbo de? Age nizor zobin toiyar goró na, Ruáingga zuban toiyar gorór, endilla Ruáinggar elóm toiyar gorór, Ruáinggar dase moloi toiyar gorór, mastor toiyar gorór, ín hoçé estemal óibo de? Age tuáñrar uore foros óiye de yían ade goró na, Arkan azad goró na, baade ar gín goijjó na. Tuáñrare to eén no hoóir, din no foró, duniyabi no foró, ín no hoóito. Ín loiyóre ekkuare dase, fura nosol ke nosol ekkuare giya gorí felodde, aijja 8-9 bosór ban hozon di faijjó untú. Iskulottú ya madrasattú hozon di faijjó. Molana sáb, foren háñcor mazé aiyóre nizor femilire uddá cúndor gorí izzotor sáte zindigi gorái no farór. Ekkán toiletor mazé 20 zon lain dórer. Tuáñr beçit tuáñr zebar fun no dehédde hozon asé? Yáta Arkanot táite dekkíl né? Tuáñr femilire honódin dekkíl né? Tuáñr gór dekkíl né? Yá tuáñr izzot to rastar mazé nilam ói zargói. Héçe asé tuñí toblig loi, madarasa loi, iskul loi, ere zodi fori táko de gile, tuáñr ziyán niki nai haça tuáñr zobin asé, imanor eddók ziyán niki nizor woton asé, nai haça dec, yiánor zodi, yiánor mazé zodi Moge hókumot goródde gile, din Islam mithá félai de gile, tuáñr toblig de madarasa iskul loi ere hono hamot aibó né? Hono ekkán wojutor mazé faida gorí faribá né? Foila sátor mazé tuáñr femilire tuñí izzot di no faror. Tuáñr dóilla begaret morot tuáñr táibo né? Tuáñr Arkannánoré, tuáñr zominnánoré, tuáñr nai haça, tuáñr ma Arkanoré tuñí de asé Mogor hátor mazé nilam gorí di, forer háñcor mazé rifuzi boniyóre, bikari, rastar bikari boniyóre, UN ottú magi magi hoódde, tuáñr dóilla begaret morot tuáñr táibo né? Tuáñr laif yián né? Zin mastor ókkol asé, Inglicor mazé hoóde, Arabir mazé hoóde, in ki nam hoóde, siyasi, policy, politic hoóde, in na, in, en, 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 hoto dóilla hotá ókkol hoór begaretor fuain. Zeto dóilla duniyair mazé politic hoó, siyasot hoó, technology hoó, science hoó, beggín Kuranottú, Kuranor torjomare, Kuranor de asé translation gorí, untú niyalai de elóm. Age Inglicot zin niki gal marodde asós, inor mazé elóm in no accíl. Beggín Kuranottú loi loiyóre niyalai de. Baf 1, baf 2, baf 3, baf 4, hoddúr zai faros? Kuranor mazé to 14 asé luga. Word 14 asé uggwá wordor mazé. Sai Inglicor mazé niyalai de sai. Duniyair mazé science foila sátor mazé honnúa bonnil zanos né? Koumore gumra gorí félar, koumor youth ókkol, juan juan mastor ókkol, moli ókkol, ei dinore gumra gorí óre de asé Europe, America loi zaibálla kucíc goró. Baade lal samara zin niki Allar ducmon, musolmanor ducmon zun asé, unottú hók tuwor, Rohingya koumor hók honodin fabi né? Allaye hoiyé de ki, añáttu kús, añáttu mang, añár rasta dór, añí torika dahái di de mutabek gor. Tor hók tui fabi, tor zomin tui fabi de. Zin Allar ducmon, nobir ducmon, musolmanor ducmon, Islamor ducmon asé, inottú hók tuwaile Rohingya koumor hók fabi né? Begairot ókkol, elómdar kuwalai, Rohingya koumor activist kuwalai, kuwalai hók tuwar de. Allaye ze mutabek hoiyé, e mutabek 2016 ot dóijje de une Arkanor zominot táiyo faijje, powerful olai boni faijje. Sóge deikké de no né, ítara cúruttu hoil de no né, añára Allaré dóri táikki, Allaye añáráre kamiyab goríbo, mozbut goríbo, goijjé né? Tuáñrattú etó mazé no accíl iman. Tuáñra hoila de honodin no faribó, lari loi de dol ói, Bormar hókumot Mog bagi inle power ola honodin no faribó. Iyaka tuáñra hoór ói faribó de yián. Deikkón né imani kuwot, ARSAr imani kuwot deikkón né? Allaye gorí de endilla. Ei juan ókkol hás gorí, tuáñrar beca beci zorurot óiye Arkanor mazé. Uite loi dibo, ite loi dibo, ARSA loi dibo, ARSAr mazé ere ki giya, tuáñra vote dila niki? Tiañ uggwá modot goijjila niki? Tuáñr egana uggwá, tuáñr fua uggwá, tuáñr soiddo guccí uggwá dila niki? Hók loi dibálla entezar goródde, asman foribó théng tuli tákodde. Hár mor bái, añí dua goijjó, hotá beci hoó bóli. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Goloti óile maf gorí diba deri.